Сабийликден ненча джыл болгъан эди меннге энди. Джылай зат эте билмей эм. Атам-анам ёлген заманда. Аллай бир гитчелей къалгъанма. Сора? Уллу эгечим Шындама Боташев Назар деб, биле болурса аны. Назарны. Назарны анасы мени эгечимди. Туугъан эгечинг? Туугъан эгечимди. Ол хирург Назар Боташев. Ол менден 2 джылгъа уллу эгечим да, мен да къалыб кетебиз, атам-анам ёлюб. Хужут эле ауруу киреди да ол заманда ол. Былайда, Къарачайда не? Огъай, Къыргъызияда. Къыргъызияда. Сен Къыргъызиягъа сора, тохта, ары кетгинчи мында джашауну юсюнден хапар айт. Ары кетгинчи мен алай мында джашауну билмейме. Къайсы джылда туугъанса? 33-де. Ну, къалай билмейсе, 10 джыл болгъан къызчыкъ болуб, школгъа баргъанмыса мында? Школгъа баргъанма, бара тургъанлай кетгенме. Хы, къалай болгъан эди, эсинге бир тюшюр, немсала къалай, ой, орусла къалай келиб, армеецле къалай уятхан элле, эсинге бир тюшюр, къалай баргъан эдигиз? Танг атар-атмаз, хар арбазгъа юч солдат келиб, арбазда джашынг, эгечинг тура эсе да, иймей элле. Часовой болуб. Ну, Аллахы болгъанларына кёре, юч мешок качан нартюх алдыргъан элле. Бир къой кесдирген элле. Бир къауумла халал болгъанла, этигиз алай, узакъ барасыз деб. Бир къауумла уа, хайда, хайда деб, адамлагъа кийинирге да бермей, алай сюрюб чыгъаргъанла юйлеринден. Ну, ма алай этдирген элле бизге. Ну, джолгъа чыкъгъан эдик, джолда. Ол эсинге бир тюшюр, поездде эсингдеми, къалай баргъаныгъыз? Конечно, эсимде. Бир айт хапар. Бир станциягъа джетдиселе, бара элле да, чай ала элле, ётмек ала элле. Джыйыб ачха. А так, не керек, иги болуб барлыкъса, не амалынг бар. Джолда ауушхан иш болгъанмы эди сизни поездде? Болгъан эди бир киши. Бир киши ауушуб, вагондан атыб ийген элле. Ой, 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 джолда бара не? Джолда бара. Аны хоть бир станциягъа джетген заманда, алайда бир кёмдюртмейин, алай кёзлерим кёргенди ол эр кишини. Вагондан атыб ийгенле. Аллах, Аллах. Джаш адаммы эди, къартмы эди? Пожилой болур эди энди, аны алай билаллыгъым джокъду. Аллах, Аллах, атыб ийдиле, кёзюнг кёрдю. Аллах, Аллах. Кимледен болур эди? Къайдам, вагонда. Сизни вагонда да, къайдан билликсе, кёб адамла болур элле, не? Вагонда кёб адам. Къайдан билликме? Сора къалайгъа келиб, къалайгъа тюшдюгюз? Энди мен алай помнить этмейме. Черкесскеге келтириб тюшюрген болурла. Хо, Черкесскеден бара-бара, ну, эки ыйыкъны бардыгъыз джолда. Къалайгъа тюшдюгюз? Къыргъызстанмы, Къазахстанмы? Къазахстаннга тюшген эдик. Къазахстаннга тюшдюгюз? Къазахстаннга. Къалайгъа? Джамбулский область, Меркенский район, колхоз «Победа», село Кызыл-Кышлак. Ма аны чырт унутмайма. Тоба, тоба. Машаллах. Ма адресибиз ол эди бизни. Алайгъа тюшген. Къазакъ элми эди? Къазакъ эл эди. Къалай тюбедиле ала къарачайлагъа? Кесинг кёрмегенликге, энди уллула айта болур элле. Энди аман адамла тюл элле, болушхан да эте элле. Къазакъла болуша. Джумуш да этдире элле, айран, сют да бере элле, тапханларын бере элле. В общем, джагъысыныб да, неме этиб да эте болур элле ол инджиген миллетге. Ариу къарай элле. Атанг, ананг да биргегизге баргъанмы эди? Хо, биргебизге баргъан эди. Андамы ауушханла? Хо, атам, Прилеска деб бир бар эди ол заманда. Хы, Прилеска, мында, Къарачайда. Ма атам алайда болуб, алайдан кетген эди. Анда излеб бизни, анда алай тапхан эди. Бирге бармагъансыз. Бирге бармагъанбыз. Сора ана ненча сабий бла баргъанды? Ненча эгизсиз? Юч джаш бла тёрт къыз. Джети сабий бла ананы джыйыб, хайда, хайда деб, ашыралла. Аллах, Аллах. Сора сиз джашай туруб, къачандан, къачан, джылданмы, 2 джылданмы тапды атагъыз сизни? Энди излей-излей барыб, соруулай-соруулай барыб тапды бизни. Машалла, машалла. Тапды да, сора орус элге тюшюб тура эдик ол сагъатда. Беловодскийге. Беловодскийге? Хо. Болгъанма анда. Хо. Ары тюшюб тура эдик. Андан кетди да, бир айланыб, юйдегими, къалгъан къызларымдан да, къалгъанымдан да бир хапар таба эсем, бир айланайым деб кетди да, табыб келди къызларын да. Бири, немеде, Баянная Антоновка деп бар эди. Баянная Антоновка. Бири анда, бири да Къазакъ элде. Сора андан ол къазакъ эл, не десенг да, муслиман элди. Алайгъа барайыкъ, орус элден эсе, дейди да. Хазырланады. Хазырланнганлыкъгъа Аллах аны буюрмайды, бир дизентерия чекген тиеди да, ауушады да. Ол сагъатда ауруула алай элле. Ауушады да къалады. Аллах рахмат этсин. Ол алай ауушхан эди да, биз да аны немесин толтурайыкъ дейбиз да. Келебиз да, эгечиме. Аны бла бирге сора эгечимде тургъанлай бизге атам да, анам да тыналла да, мен бла мени уллум къалады да кетеди. Эки джаш да бардыла. Бирини юйдегиси барды, бири юйленмеген. Анда не? Ол юйдегиси болгъанны къызы бюгюн да джашайды, бир къызчыгъы бар эди. Къатыны ёлген да, кеси да ёлген. Аллах рахмат этсин. Ма алай бла, в общем, джашауну продолжать эттик. Не этербиз? Ёлген ёлсе да, къалгъан джашаугъа. Школгъа барып, андамы бардынг? Школгъа мындан кетгинчи мында второй классха баргъан эдим. Второй классха. Анда бармадым, анда барырча болмады заманым. Ишлерге. Ишлерге. Сабий заманынгдан башлап. Джашаргъа, ишлерге керек болду. Ата-ана кетдиле, ёнгсюз къалдыкъ. А не зат ишге, сен сабий, не зат иш ишлей эдинг? Ачха этер ючюн, джашар ючюн. Энди не иши болса. Колхозда. Колхозда. Не зат эте эдигиз, эсинге тюшдю? Чюгюндюр, чюгюндюр ишлей эдик. Джыйгъан. Чага эте эдик, чага эте эдик, дырын джыя эдик, къайдам, сыртха чыгъып. Не иши болса, аны эте эдик. Алай бла джашаууму ишлеген бла ашыргъанма. И аллай бир сый да тапханма. Ветеран труда болуп. Алло. Ой, мени сорма, юйге барсам, хапар айтырма. Байдымат урлап кетгенди. Бир кафеге келтирип, бир къатын сыйлай турады. О, давай. Къатып къалсын ол къатын. Да. Сора энди ма анда джашауну юсюнден бир хапар айт, Кокка. Къарачайла, ма бусагъатда къарачайла бир-бирине игимилле, шохмулла, джаш къауум къаллайды, къартла къаллайдыла, миллет къаллайды, сёзден, ма ич дуниялары, халилери, бусагъатда джашау бла ол сагъатда джашауну бармыды башхалыгъы? Ол сагъатда иги тута элле бир-бирлерин. Бусагъатда былай немеле болгъанла. Крутойла немеле болгъанла. Кефленип айланалла, не, крутойла болуп. Ол сагъатда иги тута элле. Узакъдан огъуна салам бере, чабышып келип къучакълай, къучакълашып бир-бирибиз бла алай эди ол анда. Мында уа «привет» дедиле, не да башын энгишге бурду да кетди, не да бир джанына бурду да кетди. Таныш адамла. Алай эсе да, асыры кёп сагъышданмы, унутхан этелле салам берирге да. Алай джаным. Ну, айтама да, мен кесими айтып тургъанда не бар, иш бла кесими кёргюзгенме. И бир айт, юйленнгенинг андамы болду, мындамы юйленнгенсе? Мында юйленнгенме. Мында? Къалай сени урлады мени къарнашым Семен улу? Хапар айтчы. Урлагъанмы этгенди, огъесе сёзмю тауусхансыз? Къалай адет эди, къалай адет эди ол сагъатда? Мени къызлагъа тамада этип, элни къызларын джыйып, къумуш башында ишлеген эте эдик. Ма аны юсюнден да бир хапар айт, не ишлей эдигиз анда? Чюгюндюр ишлей эдик да, чюгюндюр. Не иш болса, анга бара эдик. Сыртха чыгъып, дырын джыя эдик, къумуш башына барып, чюгюндюр ишлей эдик. Ма алай тургъан заманыбызда мен тюбеген 6 джыл олтуруп келеди. Ким? Тюбеген адамым. А, Семен улу? Тюрмеде 6 джыл? Тюрмеде 6 джыл. Не ючюн олтургъанды, джаным? Ну, охрана болуп, биреулеге тюкенни урлатханды да, ол да участник болуп кетген. А, болады алай, болады, джазып къоялла. И 6 джылны олтургъанды, не? 6 джылны олтуруп келген. Джарлы джаны, ай, ай. Ма ол алай келген эди да, ма бу тузлу халкъла. Мен алай акъыл этгеним. Ол къыйынлыкъ кёрген адам адамгъа былай джагъышсынмакълыгъы боллукъ болур дегенин айтыб. Ма алай неме этгеним да, аллайлыгъы да мени бла заты джокъ эди. Но аллай хатерлиги да джокъ эди, харип, керти кёб. А бери къара, кюйгенди да, суугъанды да джюреги адамладан, джашаудан. Аны ючюн, вот, аны ангыларгъа керекди. Къара, къалай джумушакъ боллукъду, къалай ачы затланы сынагъанды. Аны эритир ючюн къалай бир 100 кюнню алыб джарытсанг да, кюнлени башындан, кёкню башындан. Алай бла 40 джылгъа джууукъгъа джашадыкъ. Бирге? Бирге. Машалла. Джашадыкъ. А юйде былай не къуллукъ эте эди баш иенг? Мал иш тутамы эди, къараймы эди? Огъай, Московский карьерде ишлей эди да. Кетиб, ишлеб келиб тура эди. Къыйын ишди ол да. Кърал ишде ишлесенг, ол да къыйын ишди. Бармай амалынг джокъ, кеч этерге амалынг джокъ, эртерек кетерге амалынг джокъ. Иш, кърал иш эди ол сагъатда, Советский Союзну. Бусагъатда уа сюйсенг бардынг, сюйсенг къалдынг, алайды ишчилеге джашау. Бир къауумлагъа, бир къауумлагъа анда. Ма алай джашадыкъ. Энди юйдегингден хапар айт, ненча семенледен ненча семенчикле бардыла? Юч джаш бла бир къыз элле болгъаным. Ол джангыз къыз да кетди, бир джаш да кетди. Ауругъан этген элле, Аллах рахмат этсин. Аллах разы болсун. Да буйрукъ, аджал буйрукъ чечсе, бир зат болур. Не этериксе? Уллула или сабийлеми кетдиле? Ой, олай уллу къызчыкъ тышына да чыкъгъан эди. Ай, ай, ай. Сабий иш бармы эди? Барды, джашчыгъы барды, турады, атасы бла турады джашчыгъы. Аллах алагъа узакъ ёмюр берсин. Бермедиле бизге. Ата берге унамады. Аз кюрешдик. Не этериксе, атады ол. Иги къарай болур, не этериксе. Аман къарай эсе да. Барыб, эр кишим сау сагъатда, немеде, конторгъа барыб, былай-былай. Анга мен къараргъа керекме, меннге джазыгъыз деб баргъан эди. Унамагъан элле. Ана кетгенликге ата саумуду, ата да алайды, закон алайды, алайды, не этериксе. Энди эки келининг барды. Къалайдыла келинлеринг, сен алагъа къалайса, къатымыса, джумушакъмыса? Огъай, огъай, огъай. Къайсысыны кёлюне джетерге билмей. Уллу келиним бла бирге турама. А, уллу келининг бла? Къалайды санга? Джокъду хатасы. Аллыма аш береди, ашатады. Машалла, машалла. Андан сора не керек? Джуундурады кёзюуюнде. Андан сора не керек? Андан сора не керек? Эмчекни саллыкъды меннге. Сау болсун, сау болсун. Энди юйде былай башчылыкъны ким этеди? Келинми этеди, огъесе джашынгмы этеди? Келиним бла джашым этелле, мен къатышмайма. Огъай, эм башына кимди? Келинмиди, джашмыды? Джаш. Ол джаш, ол игиди. Семен улу должен быть. Ой, Семен улу дедим, къалайды, Кочиевмиди? А, Семёнов? Семёнов. Семёнов должен быть главный. Семёнов Роберт. Вот, Роберт должен быть главнокомандующий. Она должна быть генералом просто. Молодец. Туудукъларыгъыз ол юйде, сен джашагъан юйде? Мен джашагъан юйде эки джашы барды, ол мен тургъан джашны. Эки джашы барды. Не ишлейле ала? Бири юйленнгенди, тышында да, бири юйленмегенди. Ту, машалла. Ариу келин излейик, иги келин излейик. Ненча джыл болгъанды? 26 болгъан джашчыкъгъа. О, къарнашчыгъым, не затды бу, чот, къарт джаш болуб къаласа, къайдам, мен бир ариу къызла излейим сеннге, ишленнген къызла. Ариу деб къарама, халлери иги болсунла, джашым. Къарнашчыгъым. Машалла, машалла. Буйрукъ, буйрукъ боллукъ болур, къачан болса да. А къарачай тауруху билемисе айта? Таурухла. Айтама да, мен аякъ юсюне илиннгенден башлаб, только ишлеген. Ишлеген. Ишлеген, мен билген ишлеген. Да. Кеси кесин асырагъан. Алайды, алайды. Ата болмаса, ана болмаса, мени асырагъан эгечим да эри къазауатда къалыб, эки джашчыгъы бла къалгъан эди. А ол эки джашчыкъгъа пособие ала эди, харип. Ол пособие бла эки джашын да, эки эгечин да, мени бла мен уллума, ол асырагъан эди. Адамны анасы. Аллах берсин, Аллах берсин, Аллах. Да. Биз таныгъан ана ол эди, харип. Да. Джашай барсанг, нени да кёре бараса. Алайды, джаным. Энди ма Къарачай шахарда къайсы джылдан бери джашайса? Кёп боламыды, ненча джыл? 20, 30, 40? 29-й джылдан бери джашайма. 29-й джылда? Хо. А сен 30-й джылда туугъанса, айтса да. Ой, 20 какой, 26-йдамы дединг? Къайсы джыл туугъанса? 33-йде туугъанма. 33-йде, сора 29-йде къалай джашайса Карачаевскеде? Ненча джыл болуп кёчгенсиз бери? Сеннге ненча джыл эди? Алджап айтып эдинг. Эсинге тюшюрчю, къайсы джылдан бери джашайсыз? Сора 57-й годда келгенсиз, сынтыда къайтхансыз да. Сынтыда да кёп турмай, алаймы айтдынг? Кёп турмай Карачаевскеге кёчгенсиз. Хо, по-моему, алай. Ма алай болуп. А Карачаевскеде не ишлегенсе? Не ишлерикме? Стройка, мройка. Не иш болса ол. Къайры барса да ол. Разнорабочий. Машаллах. Да, ишлеген къолларынг бар. Но ишлеген бла уа атымы айтдыргъанма. Ветеран трудагъа чыкъгъанма. Медаль алгъанма. Машаллах, алгъышлайма, джаным. Аллах разы болсун. Ишден чыртда къоркъмагъанма. Гоккаджан, Къарачай шахарыбызны бурун заман бла бусагъатда бармы, къаллай бир башхалыгъы барды? Энди ким да кёреди, бар башхалыгъы. Сени джюрегинге былай бек тюйрелген, къууанч берген неди Къарачай шахарда? И къайгъыртхан этген не затды? Энди алайды деп ангылаялмайма мен. Ну, бек былай кёзюнге ариу кёрюннген не болду ма бусагъатда бу дунияда, ма бу джашауда Къарачай шахар? Къарачай шахар энди. Ариудан ариу. Ариуду, ариуду. Омакъ юйле. Хо. Омакъ адамла. Джокъду хатасы. Этейик. Хоншула бла къалай джашау? Аламат. Хоншула бла. А къалай джашаргъа керекди хоншулукъда? Къазахстанда эшикле да джабылмай эдиле. Бир-бирлерине кирип, чай ичип, сыйланып, алай кете эдиле Къазахстанда. Сизде да алай эди да, бизде да алай эди. Эшикде джатыудан да болгъан. Кече ол эшикде джата эдик, асмисилен. Терек тюбюнде. Сора анама: «Женька, идём к тебе, неме, чай ичерге», — дей эдиле да, орус тётя Маруся хоншубуз. Келе эдиле ала да. Сёзден, былай бир шох джашай эдик анда. А бусагъатда бир-бирине барып чай ичген кёрмейме. Башлары къайгъылыла. Башлары къайгъылыла. Анда ол олтуруп чай иче эдик бир-бирибизде. Да Аллах игилик берсин. Иги юйде ёсдюргенсе, иги адамса, халал адамса, акъыллы адамса, кёпню кёрген, кёпню сынагъан, ауурлукъ чеккен тиширыу, юйдеги ёсдюрген тиширыу. Сен, къалай айтайым, къарачай миллетни юлгюлю тиширыуса, юлгюлю таулу тиширыуса. Сау бол, джаным, кёлюм. Былай сабийлеге, миллетге айтырынг бармыды? Былай кёлюнге келгенни. Бир зат бир айт, айт ана тилде. Сени ушагъынга тынгыларгъа сюебиз. Да сабийле уа биз кёргенни кёрмесинле. Амин, Аллах. Джашаулары игиден игиге барсын, саулукълары барсын. Кеслери сюйгенлеча болсунла, бусагъатда джашау бир тюрлюдю. Хар юй, хар юйдеги юйюнден, юйдегисинден къууанып джашаргъа Аллах буюрсун. Амин, Аллах. А адамны юсюнде, халисинде тиширыуну эм сюймеген заты халисинде, любой тиширыуну, мени угъума, ну, тиширыуну халисинде болгъан нени сюймейсе, эр кишини нени сюймейсе, неси болгъанын, сюймегенинг неди халисинде тиширыуну? Вот кёресе да адамланы ол-бу демегенлей. Барла бирле чакъчакъ этип сёлешип, ушакъ этип тургъанла, сёз этип тургъанла, барла джырлап айланнганла, барла ма менича, анам иши болмагъан итлени суугъа сюрете эди, тура эди, мен джарлыгъа джарлы, анам алай эте эди. Ну, тюрлю-тюрлю адамла болалла. Сен а несин джаратмайса тиширыуларыбызны? Бар дегенле. Бар дегенле. Меннге бар деген кёрюнеди. Тюздю. Ну, къайсы, кийиминдеми, ушагъындамы, башындамы? Ну, былай бир зат айт. Барла да тюрлюле. Ну, энди хар ким кесича, кесича кийими да, кесича сёзю да. Но меннге да джылыулары бир дегенди. Мени бек хатерими кёрелле хоншуларым. Ну, аны айтханым, мен да алай ангылайма. Не ючюн бир къауумла айталла, вот, кийсе чепкени къысха дейле, ой, джалан бут барад дейле, сёзден. Джюреги джалан болмасын, тили джалан болмасын, тили бал болсун, мени сарсын. Къалай кийинсе да, бир кюн джаланыракъ кийинир, тамбласында узунуракъ кийим киер, адамланы кийими бла чегерге акъылын, болумун мен тюзге санамайма, терсди ол. Ма сен да мен сагъыш этгенча айтдынг, сау къаллыкъ. Машаллах. Не этериксе, хар адам болумуна кёре кийинеди да. Тили озгъунланы сюймейме мен. Барла аллайла. Адамланы эт-бычакъ этгенле болалла. Сёзден болмагъанны сёз джюрютюп, бири-бирине, къайдам, барла да аллайла. Аллайды, аллайды. Хоншулукъда къалай, бир-биригизге джюрюймюсюз, юйню ичине киремисиз? Иги да. Энди мен кишиге кирмейме. Сеннге келелле. Меннге келелле, мен первый этажда турама да, меннге келелле. Эшикге чыгъабыз да. Ой, бир иш хуур этди да, артда чыкъды. Экинчи кюн бир иш хуур этди да, артда чыкъды эшик деп джашауубуз да. Машаллах, машаллах. Аллай дружнобуз. Айтчы къызланы атларын, халкъ да билсин, тукъумларыны атларын, хоншуларынгы. Ортобаева Зухура, тамам иги тиширыуду. Ту, машалла. Абайханова. Ким эди аты Абайханова? Муну болсун Абайханова, сора. О, Абайханова. Ой, ой. Сора талай барсыз, не? Олтурасыз. 16 юй барбыз. 16 юйюр? Эки подъездде 16 юй барбыз. Юйюр де, юйюр, семья. Семья, хо. Ха, юйюр, хо, юй, хо, юйюр. Машалла, машалла. Бир семьячыкъ къалай джашай эсе, ма алай джашайбыз. Машалла. Уруш-тюйюш болмай, не? А сизде суу, свет, газ былай тыйылышсыз келемиди хаманда? Энди постоянно келеди, бир-бирден газ джукъланыб да къалады. А, ну, ремонт этген кёзюуле болалла. А так джокъду жалобабыз. Машаллах. Машаллах. А байрамлада къалай байрам этесиз? Иги дворчукъду. Бир-бирин тутхан дворчукъду. Азчыкъ да болуб, ол эки подъездчик. Бир уллу семьяча ма алайбыз, бир Аллах дейди, Аллах. Машаллах. Салам айт менден къызлагъа. Салам алейкум. Айт, сабайыма салам айтайым деб. Иги да, махтаныб огъуна айтырыкъма. Кел экибиз не таурух айт, не джырлайыкъ бирден. Мен аллай затдан джокъду хапарым. Ну, кел, Минги тауну джырлайыкъ, болмайсыз. Хар кимге аны бла башым алама. Сен кёбге джетени бир куплетин биле болса. Кел, айт. Акъыртынчыкъ айтайым. Сен кёкге... Эй, тауушунгу эшитдир сен, мен башладыкъ. Сен кёкге джете мийиксе, ууакъ тауланы ичинде миялла кибик джылтырай, къанга бузларынг юсюнгде. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Ой, джаным. Телиге къайдан тюбедим да. Неге айтаса алай? Ту машалла, ту машалла. Так, сау бол. Сау бол, джаным, кёзюм. Бир хапар айт. Сен сау бол, мени былай келтирип, мени багъамы чыгъарып, мени былай элге неме этип, баям этип. Барсам, мен къалай неме айтырма? Тохта, биз экибиз Турциягъа кетерикбиз. Тохта, энтда хапар айт, юйде айтырса, меннге хыны болсагъыз,